Dobro večer, dragi naši gosti. Prije svega, zamolit ću vas da nam se približite. Hvala vam. Da vam se zahvalim što ste došli u ovolikom broju da posjetite otvaranje ove velike izložbe našeg umjetnika, Mensura Porovića i njegov trag sna. Kako i sam umjetnik ne voli neke duge i klasične govore, za vas je pripremio nešto malo drugačije ove večeri, ali ipak ne možemo da ne kažemo nešto o ovim radovima. Citirat ću vam odlomak iz teksta historičarske umjetnosti Amre Patković, koja kaže između ostalog: novi slikarski ciklus Mensura Porovića je jednostavni i svježi iskorak u traženju sopstvenog likovnog izraza. Temu za gradnju slika pronalazi u podsvijesti koja se oslobađa u snovima te postaje artikulisan jezik. Njegovo slikarstvo je izraz bogate maštovitosti i istančane filozofije koja se na platnu pretvara u slikarsku igru putem koje umjetnik gradi sve slike. Svako slikarsko djelo govori o neograničenoj raznovrsnosti i neponovljivosti slikarskih rješenja, a koji su ostvareni bojom. Umjetnik bojom želi da naglasi osjećanje, nježnost, ozbiljnost, strah, radost, koristeći se u većoj ili manjoj mjeri toplim i hladnim tonovima. Govor linije, boje i crteža satkan u jedinstveni doživljaj u viziju umjetnikovog sna pretvoren je u ovu likovnu stvarnicu. Ovi radovi nastajali su posljednjih 5 godina, a u prostorijama Gade Hurtogbegovog HNK moći ćete pogledati do 8. augusta. Sada ću vas pustiti da uživate u početku uz Dinu Porovića, koji će izvesti svoj manji repertoar uz pratnju profesora Enesa Ibrićevića na gitaru. Uživajte! Jutro mog tihog okeana. Slušam, Segovija prebire žice kao što majka biće mlad gazda čoru. Sjetih se i bune i bunice, Španije pod krošnjom žalostne vrbe. Pitam se gdje je zaspao predak, Arapin, pristigao iz Andaluzije, na punokrvnom arapskom konju,
iznuren od inkvizicijskog bježanja. Zvuk iz korpusa gitare bez napora saliven u izvedbi majstora Virtuoza. Preznojio se u zjenici snova, čežnjive princeze smaragdnih očiju, koje se u duboku noć, tamo pred cvitanje zore, pretvaraju u safir. Tirki iz šećera sa rahat lokuma je razbuđen i kafa teče iz zagrljaja džembe u filđanu. Gledam i tvoje i svoje ruke, svijene u gnijezdo. Slušam kako dišiš, kako drhtiš tu kraj mene, pod okriljem mirisa, spalo iz svijeta jasmina. U rumen jutra mog tihog okeana. Hvala vam. Zahvaljujemo se Dini. A sada ćemo pozvati još jednog gosta, našeg dragog gosta, koji je stigao sinoć iz Švedske. Pozivamo Isu Porovića, koji će za vas izvesti nešto. Mi sami ne znamo šta, od njega uvijek možemo očekivati nešto posebno i jedinstveno. Ja ću vam ići bliže. Prije nekoliko sedmica sam dobio poziv za ovu izložbu od mog brata Mansura i usput me je pitao da li bih ja želio nešto da kažem. Onda ja kako rekao da ja najrađe ne bih ništa govorio. A on mi na to odgovori, a ti, kaže, onda odšuti. Ja riješih da odšutim. Da odšutim sve ove sne. Da odšutim sve ove zajedničke sne naše mladosti i djetinjstva. Riješih da ništa ne kažem o ovim platnima smiranja, ružičnjaku neobičnog bilja sa grudi zavičara. Mjestu kontemplacije o stvaranju i nestajanju, o svijetu i svijetu bez početka i kraja. O krugu. Bašta je ovo emotivnog naboja i simbolične dubine, apstraktne forme pokreta o kojem ću da odšutim sada i ovdje. Odšutat ću pojedinačne elemente, ali i cjeloviti sistem slika u kojima se rađa pomirenje sa temeljnom činjenicom prolaznosti, ali i ushićenja vjenčanja duše sa neprolaznosti istinske svjetlosti. Odšutat ću ovu priču slika koja sugeriše budući rast, progres i razvoj ovog stvaralaštva, stavljajući ga u fazu iščekivanja, čežnje za dalekim obalama, sna bez snova. Crno je prethodilo stvaranju forme i boja, praiskonsko izvorište vizija u kojima autor vidi, a ja šutim, sudbonosna lica života u kojima autor doziva o Hanna, o Adela, o Hatidža, o majko. O ovom njegovom dozivanju u snu ja sada šutim. Ja šutim da bismo svi sada osjetili tišinu ovih radova koja je praizvor svakog zvuka, svake muzike i svakog glasa. Tišinu koja
rađa autorovo dozivanje. Iso, besime, rasime, o, babo. Stopama ovih tragova sna dolazim do autorovog slikovitog nagovještaja, onog drugog, onog jednog bez drugog, šutljivog, blistavog, osmijehnutog, visokog, sakrivenog, duboko u nama, u traženju i nalaženju njega, svi sada mi šutimo. U okvire ne vidim trešnje naše mladosti i krvi. Stijene, hrast i dud, mačka. Kreju, mezaruke, skije i pucanj, hrzaj naše galata. Rosa, grmljavina, glas majke i krv, krš, srs, trn, strm, vrh i na njemu ti. Mejo, posljednji put sam te zagrlio u bašti između dva grma jasmina koji slika i nijem očekujem sada novi zagrlj. Hvala. A šta drugo nego emotivna brata. Zamolčamo i Mensura da se obrati. Ja neću ovoliko dugo. Hvala vam, moji prijatelji. Večeras neću biti sam u svojim snovima. Skupa će nas nositi moji snovi, tako da će posle ovoga vjerovatno nastati neki novi radovi. Hvala vam još jednom. Ja sam rekao da ću ja to šutim, ali eto reći par riječi. Hvala vam puno. Ovo je malo u pećnicu, pa ćemo malo prije da završimo nego što smo i mislili, ali hvala. I prije nego i vi postanete dio umjetnikovog sna, dio Mensurovog sna i njegovih dijela, ja bih da se zahvalim našim partnerima u ovom projektu. Hvala Face televiziji, hvala Dnevnom Avazu i hvala Blok Videu koji će biti zadužen za jedan video koji ćete moći pogledati na njihovoj oficijalnoj stranici kao i na sajtu Mensura Porovića. Za kraj, isto smo pripremili nešto specijalno za vas. Dolazi nam gospođa, dama iz Holandije, Abida Čelović, Mensurova prijateljica, kolegica iz studentskih dana, koja je za vas pripremila nešto posebno, a kada sam je pitala šta, rekla je: pusti me, ko vidi i ko zna šta je ovo, razumjet će. Abida, izvoli, gdje god da si. Mikrofon ili bez mikrofona? Kaže, pusti me. Ja djelujem na upaljač. Tako krenem i kad me ljudi pitaju šta ćeš pjevat, ja to unaprijed kažem, ali uvijek promijenim. I znate zašto? Zato što uvijek dođe neki drugi upaljač. I ja gledajući neke slike, neka lica, neke oblike, odjednom počnem pjevati nešto što uopšte ne stoji u programu. I zato ja vas da ne razočaram, bolje da vas iznenadim. I ja ne znam zašto, meni se u zadnje vrijeme stalno mota makedonski melos po glavi. Ja ću krenuti sa tom. To se meni miješa sa svim drugim jugoslavenskim melosima pod navodnicima. I šta god naiđe, i sve greške koje čujete, uzmite, sve bilo namjerno. Da su bistra
Ja volim duete. Što ja volim duete. I uhvatio me u zadnje vrijeme, isto tako makedonski. Duet. Ne znam odakle gdje sam iskopala pjesmu, nikad je ranije nisam čula. I slušala sam je jedno mjesec dana i odjednom počnem da je pjevam. I nikako da prestanem. Idem i vas malo zamoriti. Ili upoznat sa tim. Nazad, nazad, kalino mome, ne odi do mene, kaj nas ima visoka gora, neke možeš da ja pomineš. Kaj nas ima visoka gora, neke možeš da ja pomineš. Nazad, nazad, kalino mome, ne odi po mene, kaj nas ima glavoka reka, neke možeš da ja pomineš. Kaj nas ima glavoka reka, neke možeš da ja pomineš. Nazad, nazad, kalino mome, ne odi po mene, kaj nas ima upala žena, te malite činja. Kaj nas ima upala žena i dve mali dečinja. Hvala. Hvala Vidi, hvala Dini, hvala Isi, hvala gospodinu profesoru na gitari. Domaćinu čestitamo, a vama želim da uživate u ostatku večera. Hvala.